Hello friends, ang tini nokno ang kaisa group phunukmani, o group ni twi tini haino hai phai siri suka, norok nugwi mankha na repeat phaimani. O group je emon jebabe group, o group bohut Shillong tir, Shillong Shillong tir counter. Shillong tir counter game je game play khaimani o group baino continue 1 year to 1 year, bosore bosor, bosore bosor, month to month, month to month, mas to mas, ekdom regular game play khaio. Friends song, nokna ani thani obo hai group tongo, o group ni bisingo no game FR o game play khaio. Hwnkhe kunu somoi somoi hwnkhe FR and SR, FR and SR no bisi ba game play khaio. Hwnkhe khwna hwnkhe FR o simi game play khainai, SR o khaiya abo friends song, o group ni mote. Tini khe FR o nugwi mankha, SR o bo nugwi mankha friends song norok. Month to month obo one bosor bosor game play khaio, abo hai group continue regular game play khaio. Aboni bagwi o group ani thani no manai norok ani channel bwkhaktwi. Tini norokno rwo ang 39625. Most important mo group. Tini 2nd May 2025. Tini ni salo nokno group rikha, o group ni bisingo counter dara laser play khaikha friends song. Hwnkhe miya ni salo, miya ni salo ang nokno group rimani, miya ni salo bo FR game play khaio friends song. Miya 0, miya to 1st May 2025, miya ni salo nokno ang group mo rio. 986 rio friends song. 6. Hwnkhe tola khai 7 4 ta. Hwnkhe miya ni salo tamo game play khaibai, miya ni salo 86 no game play khai friends, 86 no. 3 6 FR o. Miya ni salo, miya 1 tarik 5 mas 2025 ni salo, jeta nono group rimani o group 986, tola khe 74. Hwnkhe 86 no direct game play khai friends song, direct game play khai 86 no 36. Hwnkhe norok clear wngkha na, omo group no buji khana. Norok jodi group no jodi bujiya wngkha norok ano comments khaidi, comments, please comment khaidi, norok bujina rwngya hwnkhe. Ang sai khna rwnai kaham khai. Bosore bosor mo group bai no game play khaio Shillong tir counter. Maso ekbar, duibar rok, maso tinbar rok gap wngo, gap ni hwnkhe no taisa regular game play khai thango. Maso tinbar ki duibar. Aswk borok gap wngya mo group. Bosoro bosor thwngo friends song o group bai. Norok kaham khai thwngna rwngkhe norok game play khai norok success nai tongmano ta result. FR SR game play khaio. Hwnkhe SR o FR bai SR game play khaimani, week o mane sapta o FR SR game play khaimani 4-12 game play khaio ta. FR bo khaio, SR bo khaio, abo hai ta. Tei kunu kunu somoi khai FR o simi khai thango, abo 2 din rok wngo ta. Tai khai 3-4 din rok khai FR bo khaio, SR o result khaio. Abo norok thwngna rwngkha khai thwngwi norok mane tei tamo sasano ajiwi mano ta, rang puisa rok rojgar khai mano ta, mane norok thwngna rwngkhai. Hwnkhe tini ni salo nokno ang rikha norokno, tini group phunukmani hwnkhe tini ni group khe tini 2 tarik 5 mas 2025 ni group o khai nokno ang rikha. Live video ni bisingtwi se rwo do friends, ang video to ang upload khaiya. Live bo se ang rwo do. Miya bo live o rwo, tini bo live o rwo ta. Tini ni group khai nokno ang phunukha le 396. Hwnkhe aro tola khe 25. Hwnkhe norok oro omo group no nugwi mankha na tini salo live video, live khaimani bisingtwi friends song, live video khaimani twi, live video khaimani twi mo group bai no Shillong Tir counter game play tini bo haino hai khai rikha friends song. Mas to mas game play khaio friends song mo group bai no. Group dine dine se change wngo friends song, dine dine. Khwnani khe khwnani alada, next ni dino khe next ni alada, abo hai khe dine dine group change khaio. Khwna tongma group kwrwi, khwna alada group wngnai ta. Hwnkhe tini norok nugwi mankha oro tamo khe phaikha 9 by 2 no game play khaio, 29. Nokno ang miyani sakha le tola saka se goti wngo, soja soja khai goti wngmani khub kom, onek kom goti khaio. Waisa uisu bara game play khaiya abo, maso waisa rok duibar o bara khaiya, ekbar ki duibar game play khaio soja soja abo waisa, mano kaisa mano waisa rok thangya abo soja soja tola saka mang goti wngo do friends song. Miya khe soja soja khai rikha, 86 no game play khai rikha, 36. Miya wngkha abo thangkha din. Ekdin no miss abo hai khe khaio. Tai onek din khaiya, khaiglak. Khabo khaiglak ta abo hai khabo khaiya ba nugwi tongma ba ang le abo kono sao friends song nokno. Hwnkhe tini norokno mo group rimani friends song, mo group. Mo group rimani 2 no nakha 7, 9 no nakha direct 9, hwnkhe 79 phaikha friends song. Hwnkhe norok nugwi mankha na 2 no nao 7, 2 ni cutting 7, hwnkhe 29. 29 ni value no wngthangkha ta abo 79. Value thwngna nangya abo. Haino hai sao mo group ni bisingo 2 no nakha, 9 no nakha. 2 ni cutting khe 7, 9 khe direct nakha 9. Khe 79. Game play khaikha friends song FR o. Norok nugwi mankha na. Hwnkhe SR o. SR o bo hai khe khaikhe norok sai mankha na 9 5, 9 5. SR o friends song. Direct norok nugwi tongkha na. SR o game play, SR o game play khaio. 9 no nao, 5 no nao. 95. Friends song. Nokno ang group to ri rikha already, norok game play khaidi saka, kaisa borok ano call khaikha do, call khaimani bono ang saka, 2 by 5 no nadi, hwnkhe yango 6 no nadi hinwi saka ta, hwnkhe 6 no target khaimani, 6 no nanai hinwi samani. 6 no nakha khe 62, 67 sure result wngthangkha friends song. Borok 6 no naiya friends song. 9 no nathani no game play wngyango target ni mote. 9 no naikhe borok 2 no nakha 7, 79. Abo hai wng thangkha ta friends. Group ni bising thwng norok game play khainai kwrwng hwnkhe 100% result game play wng thani friends. Tei kunu game miss thangya friends. Hwnkhe norok nong thani house rok ba ending rok target no tongo hwnkhe o group ni bisingo norok game play 7 house jodi target hwnkhe waisa 79, 76, 76, 79, hwnkhe 71 abo hai rok nakheno mana thango friends. House rimani to nongno ang tini nangliya, ang only mo 2 no nakha friends, 2 house, 4 no nakha, 9 no nakha, sorry, 2 no nakha, nono kaham tei sanai ang, tini ang house nono rimani khai 2 no nakha, 2, 9 no nakha, 9 no ang cutting khaikha 4, hwnkhe 6 no nakha ang 6, mo house nakha ta. Naidi kisa bai se pher tamo friends. O 2 no ang jodi 7 no nakha hwnkhe, 7 cutting khaikhe, mo 9 no khe ang 4 se rom tongo. Hwnkhe ang already ani bul bai no, ani mistake mo bai no, tini salo nongno house exact confirm khai maya wngkha ta. Khwna khe to 12 club phaikha friends, 12 club game play khainai, 12 club, 12 club hwnkhe phiyaba repeat thwngo friends, clear wngna mano saka repeat thwngo borok. Repeat thwngo do. Nongno to just atiya khwna ang group rinai friends, nono group. Group rinai, group khai miss thangya friends, 100%. Bosore bosor game play wngo friends, year to year se. Month to month. Group rikha hwnkhe nongno norok game play khainai mano friends. Bosoro year se year, year, year se saba bosoro bosor. Chilon tir counter. 100%. O group mano game play khai borok. Hwnkhe nongno ang tabuk nono kaisa sanai subscribe khaina di. Subscribe, sorry, subscribe khaina di friends. Subscribe all button chin ton jadi friends. Subscribe khaina di. Norok year to year. Norok group naina hwnkhe group. Group friends. Group ni bisingno 100% result nai ta friends. No video no nugwi tongkhai kwtal khai subscribe nai khainani friends. Subscribe. Nongno hani hai saphio, tini nongno rikha 38, sorry, 39625. O group ni bisingo no o group mo ekta group, friends, group tamo khe phaikha ba 2 no 7. Friends, mo group do tini salo rimani nongno mo 2 tarik 5 mas 2025 second May ta. Mo group phaikha bo 2 phaikha friends, nongno khe 2 no nakha borok 7, 9 no nakha 79 friends. 79 nakha friend chwng FR o. Tini 2nd May 2025. Hwnkhe SR o nakha borok, SR o no game play khaikha 9 5. Friend song. Tini salo norok jara thwngnai kwrwng, jara game play khaimani kwrwng khe to, norok baksa success wngkha na hinwi kha khaio. Success khe jara khaina, game play khaina rwngya, game making khainani rwngya rok khe to maliya na friend song. Ang nokno tini house rimani karon khe, mo 2 no nago do, 2, hwnkhe mo 4 no ang cutting khaikha, 4, 4 khaikha ta. Hwnkhe mo 6 no nakha, 6, o abono house riwo ta nokno. Aboni bagwi kisa ni bagwi mistake thango friend song. Mistake thango. Bo nokno ang SR o. Nokno already SR o, SR o khe to ang nokno tamo ending riba. Ending riwo 4 by 9 ending. Friend song, only SR o provide khaimani 4 by 9 ending. Hwnkhe aro norok nugwi mankha 4 by 9 ending rimani. Oro direct SR o norok nugwi mankha 9 house se game play wngkha so friend song, 9 ending rimani friend song. Mo 9 no ang ending o thana hinwi chong tongmani friend song. Hwnkhe 9 house wng thang so friend song. Kisa mistake wng thang abono. Mistake wngmani bagwino friend song ang abono swkang pore nokno sao. Ekdom sorry, tini salo game kaham no game play wngkha friend song 95. SR o. But FR o bo kaham no success wngkha friend song. 2 no nago borok 7, 9 no nakha 9. Ang good best of luck no ma hinkha. Hwnkhe khwnani group nokno ang join no, join khaidi, live, khwna live video khainai 2 PM o friend song. Abo o group jeta nokno ang samani o group je emon je group, o group year, year si tongo, year, year. Bosor, bosor hisab friend song. Year to year. Friend song, o group as je emon je group abo Shillong Tir Counter ni group onek abo ani channel ni bisingtwi norok nugwi mano friend song. Shillong Tir ni Counter group. No video no nugwi tongkha norok subscribe khaina di friend song, subscribe. All button sin tonjadi. Tai video no nuk tongkha like khaidi friend song, like. Hwnkhe norokno ang tini salo house mistake no miss ni samani miss thangbai khe friend song. Totally miss. Khwnakha house nokno correct rinai friend song, correct. Group to ang sim, ang to saimano bo bai khe game play khainai. Norok ang to ang group no ang onek no Shillong Tir Counter Counter group no norok hamjakha khe subscribe khaina di friend song, subscribe. Abo bosore bosore year se phaio, year, year.